Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawqdui-anr iqmanr dawqnaeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaq-eu, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar canr ma. Maeqnan paw maqcanr khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar canr ma. Maeqnan paw maqcanr khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Maeqhu paw taevler-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, or nya-eu daefzir-euq garkawv mae. Aqdui-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur nae maqbi uvlanr-euq khoerkeuvni, tiqjeq ghae nae-iq yif-eu gmq-eu jeq hawr-eu aqdir nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Nuisar of-eu jeq-aq, tiqjeq-iq garkawv maqjav-aer sharsuq ni ghae gar aer-eu maqngeur-a. Aqdir nuisar of-eu jeq-aq, lafnyir paw ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq jav khawf, teunav nav-aer maqcawq guv-ir-aer, nuima zifdan ni ghae-awr, Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shirnya gar aermawf mae. Nymq-mr nawr nuisar maqof ni aqjeq-euq baqdanae khanqlanr-awr guvluf le. Tiq, iqbax baqdanae laq, nargawr baqdanae laq, cawq laq, gar laq, maqngeur nar, pyurshuir baqdanae laq, yawqjir jeqgaq jeqka baqdanae laq, heudeuq baqdanae khanqlanr-awr guvluf nar, Miqyaer-anr heulof-aer shar-awq. Miqyaer-or, ngar maqlav muiq maqlav par nya-eu jeq-anr khageuf nya-eu zifdan ni ghae-eu nuima bifnaeq laf-awq. Ngar lavmuiq lavpar nya-eu jeq-anr lavmuiq lavpar peuq ni, khaqduq ni ghae-eu nuima bifnaeq laf-awq. Aqgeu jeq aqjox-aer nga laer ghovsiq ghovshaw nya-eu yasiq tsawrganr khawf bifnaeq laf laer yashar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui or nya lar-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, tiqpov nav nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu laer khawf kur-awr, dawqtsuif tiqgar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, or nya-eu tsawrhaq nuinoeq ghawqmanrni noeq nya-eu mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq nya-eu tsawrhaq or nya-eu mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq or nya-eu jeq maqanr-a. Or nya-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq maqanr-a. Saevdzeuf teumyavni jav-eu gar nae or nya-eu saevdzeuf-aq, yawqjeq yawqnavluf navmaqtser gardanr tsoeq-eu saevdzeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, or nya-eu jeq-aq, aqdui yawqjawr navluf, yawqgar navluf, yawqghaq navluf mawf-eu saevdzeuf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, or dzeur nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghaqler-eu jeq navmaqtser muiq-awr, meuq meuq lanni-anr deuvghaq-euq navmaqtser yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu-aq, muiqdzaeq mae. Shaqzanq yamawr ngae, Miqyaer-or, ngaq-anr or nya lar naeqlaf laer guiqlanq shar-eu tsawrhaq, kandzaeq-eu shaqzanq yamawr-eu mae. Miqyaer-or, ngaq-anr bi or nya dzaeqlar naeqlaf laer parshar nar, yawbae navmaqtser kan-eu shaqzanq parya mawr-eu mae. Shaqzanq dzeur-awr nae arnan khawr-eu taef-aer, Miqyaer shaqzanq khoerdeuq ymq-awr or nya-eu jeq bi anr dzaeqlar-eu nga laer siqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 1 yawnyir 2 hawr-eu 3-anr hawsher. Tsermr haw-eu ghawqmya jeq, nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr tsermr haw gar yadaq nar, or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, or nya nga laq laer tsermr haw-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, banq gha lar ngae, aqdui tiqjeq nav mr-eu laer noeqtsov taq-awr jawrluf ngae, tiqghaq nav banq gha lar ngae, heu smr jeq-anr nae tiqjeq mrnya mae. Tiqjeq-aq, cawq paelar-eu, banq gha lar-eu jeq jav ngae, nuima tiqpov taef-aer yawkawr-aer smq saqlar cawqpu lar-awr nae, nuima paer-eu lafkhoer maqyanr-aer aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeqnaeq-awr janrnaeq nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, tsaq-eu banq gha lar-eu jeq jav ngae, aqyawf yawf haw-awr nae yawmuiq-aer sharnoeq ghaq nar, aqyawf yawf tsaqni ngaeqkhof janrkhof naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, cawqcawq ghae-eu banq gha lar-eu jeq jav ngae, maqsharnoeq ni khar banq gha lar-eu jeq-anr yawkawr-aer cantae ghae-eu mirnae, yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. Sanqpaq Yeqsur zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu garkawv heukawv-anr sharnoeq hawsher. Banq gha lar-eu jeq jav ngae, cawq-eu khoer aqsurghaq aqjox-aer cawq-eu nga. Khoerngae, Yeqsur nae aqlaf bafdav-awr guiqlanq bi sharnaeq-eu laer, aqcawq Yeqsur jawrgar zaqdeuq-anr sheuqlaf ngae, zaqlanr deuq tsawrhaq khoerdeuq-anr daeq-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aer-eu, Zaqdeuq-anr maq lavcoeq ni ngar jawrgar bilar-awq. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq lafkhoer jawr-eu deuq-aq, heulof-aer ghae-eu deuq mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur zaq khoerdeuq-anr aqlaf bafdav naeq-awr, khoergar nae luvdov ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq banq gha lar ngae, zaqlanr deuq nuima cawq paelar-awr, yaqsheuq-awr nae lar-euq deuq-anr daeqnaeq-eu mae. Teumirnae banq gha lar-eu jeq jav ngae, zaqlanr deuq or nya-eu nuima maqanr ni cawq paelar-eu nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq banq gha lar ngae, yawmuiq-aer haw-awr cawqcaq naeq-eu mae. Zaqdeuq-anr taq lavcoeq laer aernaeq-awr, zaqdeuq aqyawf jawrgar bisheuq laf-awr, zaqdeuq-anr aqlaf bafdav-awr nae dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpav nav zaqlanr deuq banq gha lar-eu jeq jav ngae, cawq paelar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, banq gha lar-eu jeq jav khawf, tiqjawr-iq cawqpae lar-eu laer maqbaw-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, banqgha lar-eu jeq ja ngae, yawqjawr navluf cawqcaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar mirtsaq khoertav oe-euq-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu laer oe-euq ma. Teumirnae, dawqpae jav-eu meuq deuq pudeuq-anr maeq-ir kar-eu laer, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser mr-eu jeq oeq jeq jav gar nyiq jeq tiqjeq-aq, banqgha doer ngae, aryamq arlawr parlar-eu naeq-aer, tsawrhaqzaq deuq daefjeq daefkawv parlar luf-eu mae. Arhu arnan-aq, aryamq jadzaeq gar dur-eu mae. Nymq-mr-aq, aryamq kawrdzaeq gar dur-eu mir-a. Aqdir aernar, aryamq-aq, maqkawr dzaeq lar-a. Daefjeq daefkawv parlar-eu mirnae mae. Arhu ba daef-eu tiqjeq, iqnan daef-eu tiqjeq laer daefjeq daefkawv par-eu mae. Nawr aqgeu jeq maeq nar, aqgeu jeq khawf, yawkawr-aer aqcawq nae janrjaf taq-euq yir-awr jaqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan jawr-eu tsawrhaq aqjeq tiqjeq geufmawf nar, nymq-mr nae yawkawr-aer yamawf mae. Nymq-mr nae maqya nar, maqbanq gha mawf, maqdawq mawf-a, maqor mawf-a. Yawqha yabanq gha nga laer noeq nar, ghawqmanrni maqnoeq nya mirnae, nuima cawqpuq lar-awr, nuima paer-eu yawkawr mae. Iqnan-euq tsawrhaqzaq aqjeq pov ya-eu laer banq gha luf-eu nga laer aernar, yawkuir khawr-eu yawsar aqjox-aer yawkawr-aer pov ya nya paq nga laer tov-eu taef mae. Khoerlof-aer mrluf ngae, maeqhu maeqnan maqtaq baw tsaq taq-aer, taqhuiq paq-aer ghae-eu jeq-anr maqtaqhuiq, taqhuiq paq-aer maqghae-eu jeq-anr taqhuiq taqhuiq-aer jawr nya-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur Maqli Maqta-euq nymr-anr daqyan lof-aer nymr dav davler-euq mae. Khoerngae nan Maqta aqyawf taef-aer dzaqdzaq dawrdawr lavdawv-eu banqgha doer-awr nae, aqyawf nae noeq-eu lof-aer maqawq maqkawr-eu mirnae, aqyawf-euq aqnyir Maqli maqcawba le nga laer maqor coer lar-aer, Yeqsur-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngaq-anr ghawqshaq maqgaq nya lor. Maqli-anr khaer-awr ngaq-anr cawba le-awq laer aernaeq sher laer Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Maqta teulof-aer aer gar, Sanqpaq Yeqsur Maqta-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, ghawqmya jeq-anr khanqlanr luf nga. Aerkhawf, maqjav-aer maqghae nya-eu-aq, tiqjeq taef mae. Maqli-aq, muiqdzaeq-eu jeq-anr tsergeuf-eu mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqluv dov geuf nya-a laer, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu mae. Maqta-aq, maeqhu maeqnan maqtaq baw tsaq-aer, teunav nav-aer maqhuiq-eu jeq-anr taqhuiq-awr, banqgha doer-awr maqor nya-aer pyeuflar taq-eu gar, Sanqpaq Yeqsur Maqta-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-eu mae. Tiqpov tiqnav, maqtsaq-eu jeq-anr banqgha doer-eu taef-aer maqngeur-eu, tsaq-eu jeq-anr banqgha doer-eu khawf, ghaqdoer doer-eu mirnae maqor nya-aer, noeqdanr maqdoeni, nuinoeq ghawqmanrni maqnoeq nyani pyeuf-ir nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-anr hawngae, Erliryav Baqlar Miqyaer-euq pirma deuq naeq-aer mrcae cae-awr ghaqler-euq khawf, ghaqdoer doer saeflar-awr, aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer-euq gharduq yamr nga laer dawqghof dovdov-aer shirmawf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer Erliryav-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu nuideuq 7000 ghaq jawrluf le siq laer aernaeq-awr, Erliryav-anr bidzaq bidawr-awr bi yufkhav-awr, ghaq tiqpov parbi ghofkhof lar-euq mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 18 yawnyir 19, yawhuiq 18 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Erliryav aqjox-aer mr-awr, Aqserlaq Miqyaer ma-euq gharduq ngaeqdan-eu 400 ghaq-anr ghaqler-euq garkawv boftaq-eu gar yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser mr-eu jeq oeq jeq jav gar smr jeq tiqjeq, banqgha saeflar luf-eu jeq jav ngae, nawq-euq daefzir-anr tiqjeq nav-euq armawr banqgha saeflar luf-eu lof-aer, aqmyanluf maqnaqler ni banqgha saeflar luf-eu tiqjeq nav javluf taq laq. Javluf nar, nawr banqgha saeflar luf-eu jeq-anr aqjeq aqjox-aer janrluf te. Nawr or nya daq nya luf ma laq. Banqgha saeflar luf-eu jeq tiqjeq nav aqdui aqjox-aer lavbyov paq nga laer haw-awr lavbyov nya mae. Aerkhawf, bawqgha saeflar luf-eu tiqjeq na, aqdui lavbyov ni tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Aqdui naq-iq maqjav. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr bawrtsanq-anr canluf ngae, maqcaevler ni aqyawfmaf ghawqmya jeq-eu garkawv dawqghof dovluf mae. Morseq aqyawfmaf dawqghof dov gar maqdaq coer maqor coer ni pyeuflar taq-euq mae. Khoermirnae, khaqlo-anr dawq ngaeqnaeq-awr ircuf bidov le law laer Miqyaer aernaeq-euq khawf, maqor coer lar-aer, khaqlo-anr gawqyoeq nae diq-eu mae. Aerkhawf, ircuf yoerdov le-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ircuf yadawr-euq mae. Khoermirnae, Morseq-aq, nuima paer-eu baqdanae mrlaeq-awr, garkawv heupov-euq baqdanae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr maqya urkeuv le ni, garpaer yashir byov yaf-eu mae. Morseq Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq-aer mrlaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqnarhaq ni dawqghof dovdov-aer banqgha saef-eu mirnae, maqdaq coer maqor coer lar-euq mae. Teugar durni, aqdui khawf banqgha saeflar luf-eu jeq javluf-eu mirnae, maqdaq maqor coer-aer, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf ni mrdov laf gar yayan-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 45, 46, yawhuiq 13 yawnyir 45, 46-anr hawsher. Arcar carkhawf-euq saer aqgar nae dovlar-euq nga laer aernar, arcar carkhawf laer kur-eu aqnyo lo tiqjeq-anr nae pyeufdov lar-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer karshuif urler-awr, banqgha saefler luf-eu mirnae, teunav nav-aer maqbi coeqlar-eu laer, arjiq bidov le-eu khoer ghanrler ngae, arcar carkhawf-euq saer pyeufdov lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer durni, nawq-euq daefzir-anr banqgha saeflar luf-eu jeq jav-eu lawhawr khawf, yawdoer jeq maqngeur, yawmuiq jeq bidov lar-awq. Tser mr-eu jeq oeq jeq jav gar arsaq saq-euq oeq jeq tiqjeq-aq, banqgha duq maqjav ngae, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni-aq, banqgha duq maqjav-eu navmaqtser banqgha duq jav gar geufmawf dzaeq-eu mae. Dawqdawq-aer jawr-eu-aq, tiqjeq nav mr-eu navmaqtser shaqdzaeq-eu mae. Banqgha duq maqjav-aer yadawq-eu khawf, daqnya or nya-awr daqnya-eu mae. Yawrbav-anr dzawgeuf-eu tsaq mae. Yawrbav kan duidui-eu shaqzanq daqda-aer tiqjeq-iq maqjanr nyani jawrluf ngae, muiq-eu arnan aryamq-anr ngar dawqkeuv ma laer nuijan jav-awr, noeqtmq-eu jeq jav-awr, shaq-eu arnan aryamq heujeur-ir ngae keuvni dawq ma laer nuijan jav-awr, or nya-eu nuima anr-eu mae. Yawrbav yawhuiq 14 yawnyir 14, yawhuiq 14 yawnyir 14-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, banqgha duq maqjav khawf, daq coer or coer-awr dawq nya-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Yawrbav lof-aer ciqdaq coer-eu, or coer-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-awr, arsaq saqlar ngae guiqlanq ya mae. Irsaqyar yawhuiq 40 yawnyir 31, yawhuiq 40 yawnyir 31-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, ghaq yawshuif par anrlar-eu mae. Khaqdzer yaw-eu lof-aer aqyawfmaf turlar-awr, caevcoeq coeq ngae, ghaqdoer maqdoer lar-aer, garma can ngae, ghaq teq-ir-eu maqbaw-a. Aqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef danqyaq bimawr lar. nawr lof-aer guiq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar, nawr lof-aer guiq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar, nawr lof-aer guiq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq deuq-anr ghaqler lar. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq deuq-anr ghaqler lar. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.